tinggal Yoji. Mas sore. Ngomong sama tukaran unit kan kita. Aldi, tukaran unit kah? Mas lagi semangat ini kerja, Umi. Tukaran unit kah kita, Aldi? Mus, masuk Bapak Timus. Kayak gini biasanya kalau siang-siang mantap reket ini kopi. Mus, masuk. Itu ke 61. Sampai pulang pokoknya kopi. Masuk, masuk. Masuk. Ini masuk nih. 61 ya Bapak Timus. Batu Ratnan itu Bapak Timus. PT Raja Kukuan 16 Permisi, Paman 842 satu kali sarana. Terima kasih. mantap ya bang ini. Dari kopi lagi sama ibu. Kanan mantap ya. Iya. Sudah mata air itu. Kopi tiga ya, pelur itu lah. Dia bilang itu orang malam kopi, Pak Rejon. Lewat kosong, briefing yang muatan. Jangan diam-diam sih, sorry ya dia bertiga bukan main. Sehat kanan ya, Paman BC 371. Itu Gus. Kok naik.
Proceed, kok naik. Halo sih, dari kok naik. Satu ya, permisi kanan. Lingkupan. Satu. Tadi masuk. Dicari CTR. Betul. Tadi cari CTR. Dicari CTR kamu. Gitu, Saga. Sekalian satu. Iya, Pak Arli. Berarti setuju. Arah dasar ini. Kan ada okupan jalan tuh, tetap. Kanan ya. Wah, itu ada pengawas baru punya itu. Bagaimana mau dikirim ini? Setiap kita berperlis dengan seterusnya. Iya, mau dikirim ke Kalteng tapi terus tiga. Jauh ini cuma dekat saja, biar pas. Tadi kamu nih. Ayo, makanya udah siapin. Ini tidak pak. Kotak 3 nih, kosong-kosong masuk ya. Itu saja. Nggak tahu 12 aja.